Antes admiraba los cambios grandes, los que todos podían notar, los que parecían transformar todo de un momento a otro. Hoy admiro mucho más la consistencia, porque casi siempre es silenciosa. No necesita anunciarse, no busca llamar la atención, simplemente aparece una y otra vez, en las pequeñas decisiones, en lo que eliges sostener, en lo que haces, incluso cuando nadie lo está viendo. Y aunque al principio parezca que no está pasando nada, es la consistencia lo que realmente transforma, porque lo extraordinario no siempre nace de un cambio enorme. Muchas veces nace de repetir aquello que sabes que te hace bien, y eso también es elegante. No tener que demostrarlo todo, sino permitir que el tiempo muestre los resultados. La consistencia no siempre hace ruido, pero siempre deja huella. Nos vemos las que se eligen diario.